usahakan setiap sisi dan dulu Anda harus benar mengangkatnya agar cat menempel dengan baik. Langkah kedua, kita akan langsung proses pendasaran atau memoki. Caranya seperti ini. Lalu tunggu sampai kering, dan langkah ketiga kita akan melakukan perwarnaan dengan cat yang kita inginkan. Ya, sesudah kering kita akan melakukan pengecatan yang berwarna. Saya kebetulan di sini menggunakan warna silver, dan kita akan langsung melakukan pengakliran atau varnish. Ya, itu kita akan mendiamkan